Con... Yo soy la invitada ahora. Tú eres la Híjole. invitada, Anita. De veras. De veras. ¡Ay, ya amigo. llegaron! Ah, ¡Ya llegamos. nos metieron! Hola, chicos. ¡Hola a todos! Hola, ¿cómo Hola. ya estamos aquí? Ya se dieron cuenta que andamos de visita. Ahora venimos a ver a Rebeca y a Mariano. Sí. Ok. Bueno, muchísimas gracias a todos los que nos están viendo. Buenas tardes. Dios les bendiga. Y bueno, el día de hoy nos toca estar con una hermosísima familia que amamos. Ya muchos los conocen. Y pues bueno, aquí está Marianito. Aquí está. ¿Cómo que a ver, tú no digas nada, Ani? Fui yo. Ah, ok. Es Ani con pues bueno, ya estamos aquí. Ni su dada ni su nana. Que no caben en la pantalla, ¿eh? Exactamente, pues bueno, están, bueno, ya veo que Hola. pues bueno, Bueno, recuerden que ayúdanos a ver el sonido del silencio. el sonido pero no entiendo. Fíjate que estábamos viendo esta de hoy. ¿Cuántos han ido a la? ¿Tú has ido a la luna, Rebe? No, yo no. Yo sí. Pero creo que Yo tu sí he ido a la mamá sí luna. hay. Entonces sí hay. Pero hay alguien que sí anda siempre en los aires. Mariano. No, tú, Tomás. No. Tomás, ¿qué haces ahí, Tomás? ¿Quiénes son Tomás? No sé, yo le pregunto. Ah, bueno, te presento, Tomás. Ella es Rebeca y él es Mariano, nuestros invitados. ¿Cómo que órale? O sea, esos, ay, Tomás, es Esos educación. no los que tiene. Ay, Exactamente. Tomás. Pero bueno, ok. Hola. Saludos por ahí. Bueno, si se dieron cuenta, aquí ni niños preciosos, ni saninos, ni cuatachos, ni super mega recuatones. Están bien tenosos. Miren a Mariano bien callado. ¿Quién conoce a Mariano tan callado como está ahorita? Y ya está re grandote. Mariano, súbete al sillón. Súbete. Ven. Ay, ándale allí. Pues bueno, creo que nos están comentando que anda un poquito mal el internet como siempre. Sí, pero bueno, seguiremos así. Anda trabándose un poquito. Sí. Por allá sabes que nos dices, es porque tienes. Por ahí nos dijeron, se está trabando un poquito. Se está trabando, por ahí Vicky nos está comentando junto con Oiga, nosotros. maestro, póngale pausa tantito y entonces le metemos la clave de aquí a ese tele. Sí, chicos, a ver, espérenme, a ver, Edgar, pues ven, mira. Así, y ya si no ahorita entramos en eso, ¿va? Bueno. ¿Sale? Sí. Ay, Ok. maestra Sara, se quiso. Y de que en sí anda en los aires. Porque ¿Quién anda en los aires? se la pasa así en las nubes siempre. ¿Quién? Ani. Se la está soñando en sus cosas. Sí. Aparte de Ani, allá. en la luna, ¿no? ¿Eh? La luna tú no andas. Yo sí sueño. ¿Tú Anda en nunca el has soñado, cielo. Rebe? Yo una vez soñé que era astronauta. ¡Órale! Voladas hasta lo más infinito de los cielos. ¿Tú también, Mariano? ¿Tú nunca has ¿Tú has soñado? soñado que No. vuelas? ¿No? O vuelas en un avión. No vuelo. ¿Tú no vuelas? Ok, tú A no lo vuelas. mejor te salen alas. Ajá. Pero bueno, Ah, la. no, Eres ¿sabes un qué? pájaro. Espérame tantito, Ándale. maestra, espérame. Un pájaro. Eres Sonic. Ah, y sí sí. vuela con su velocidad. Ah, sí. Y fíjate que hablando de Sonic, sí es cierto, y de la velocidad, el tema de hoy es el silencio. El sonido del El sonido cine. de. Tiene una super velocidad. Hoy vamos a hablar de eso. Pero bueno, antes de entrar al tema, vamos a saludar a todos. Tomás, por ahí está Pero conectada. sí, enfrente. No, yo creo que sí nos vamos. Regresamos, ahorita vamos a hacer algún cambio y ahorita nos Adiós. volvemos a conectar.
Vamos a ver. Regresamos. Pues ya estamos aquí de regreso. Espero que esta vez no se nos acabe la señal. Ahí, no, ahí está bien, Marianito. Todos estamos bien. Ahí cabemos. Sí, yo aquí con Mariano, que está regado. ¿Sí? ¿Mariano está regado? Ah, sí. Chicos, pues bueno, vamos a darle gracias a todos por ahí está conectado. Está conectada Monse. Digo, Jime. ¿quién más? Pero Jime. No sé. ¿Qué estás uno? porque a mí no me aparecen los en vivo. ¿Ustedes creen? No, espérenme. ¿No? ¿No? Entonces, ya, ok. Bueno, ok. Pues bueno, estaba conectada Vicky, Trisa. Mon, 11. ¿Quién más nuestro? Jime, ¿Willy? Chino, también andaba por ahí conectado. El chino es el hijo de una hermana que tiene las llaves de la iglesia. Ajá. Que vive en la iglesia. Ah, ok. Saludar a todos, Rebe. A ver, Rebe. Hola a todos. Bueno. Ok. Sí, porque por ahí están diciendo que mandemos a todos. ¿A todos los mundos del mundo mundial? Anda. Ándale. Pues, Bueno, ok. maestro, vamos a empezar con la clase. Ok. Pues fíjate que comentábamos que, bueno, aquí en la casa en la que estamos, que nos abrieron sus puertas, hay alguien que siempre vuela y siempre anda en los aires. Tú no, Tomás. Tú no vuelas, Tomás. No, tú no te relajo. Ok. La mamá de Rebeca, ella sí anda en los aires. ¿En los aires? Sí, porque ¿Pero ella, cómo en los aires? porque ella vuela. Ella casi siempre el tiempo que está en trabajo, ella anda en los aires. Y bueno, creo que allá, o la gente en los aires, ellos siempre deben de ocupar aquí sus, ¿cómo se llaman? Vamos a decirle a Rebeca. Audífonos. Ándale, como audífonos, ¿no? Sí, ven, mamá. Si tantito sí. No quiere, a ver. Estás maquillada y todo. ¡Sas! Rebeca, ¿nos puedes decir qué luego traes en las orejas? Audífonos. Audífonos. Los audífonos. Pilotos siempre los audífonos, ¿no? Correcto. Oiga, Sí. maestro, ¿le puedo decir algo? ¿Qué pasó? Se ve más bonita la mamá de Rebeca Roja como se puso ahorita. Así que sin maquillaje tu mamá es preciosa. Pues fíjense que los pilotos utilizan audífonos para comunicarse. Y te parece huir de un lado a otro, si no, no se Sí, vieran. Los de los helicópteros. también todos ellos, pero para comunicar con la torre de control. ¿Por qué? Porque obviamente si yo directamente ellos no me van a oír. Es como si Rebeca le gritara desde aquí a su tatara A hasta su allá. papá, exactamente. No, Y es como los astronautas también. Si ellos se quisieran comunicar entre ellos mismos, Ani, fíjate, los astronautas se quisieran comunicar entre ellos mismos, así como estamos Rebeca y yo. no se puede. No se puede. Y No. no es porque el casco no se los permita, sino porque ellos necesitan con las ondas. ¿Qué onda? ¿Cómo estás? ¿Qué onda? Así se me oyen. ¿Qué onda, Licotes? No, recuerden que este sónico, ¿cómo se llama? ¿Cómo corre Sony? ¿Cómo Velocidad. Exactamente. El sonido o la voz corre con una velocidad supersónica que nosotros no la podemos ver. Pero en el espacio no hay eso. No hay una gravedad como aquí en la Tierra. Y entonces, por más que ellos quieran comunicarse al No hablar, pueden. ellos no se pueden. ¿Y Hace cómo lo poquito, tienen que hacer? A A ver. ver, Rebe. hace poquito estuvimos en la clase de ciencias y decía que el sonido solo se puede transmitir por un material. Por ondas. Por ondas de un Por material. eso, Exacto. ¿qué onda? No, ¡Ay, niños! por ondas ¿Qué? del aire o el agua. El aire o el agua, no. ¡Chócalas! ¿Qué onda? Que la choques así. Que la choques así. Pero fíjense que, Ay, Nico. ¿qué era lo que ahorita comentamos? Si esas Ani, ondas casi no te no ves. se pueden transmitir. Arrímense, por ¿Sí acá. se ve, Ani? Arrímate para acá, Mariana. Pero fíjate que sin esas ondas ellos no se pueden para acá, Ani. comunicar. Fíjate que ellos no se pueden comunicar y no es que
no quieran comunicarse, ellos quieren, pero siempre va a haber obstáculos para que ellos puedan tener esa comunicación en el espacio, ¿sí? Pero ¿sabes qué? Algo que a mí se me hace muy interesante es que a veces nosotros así nos parecemos cuando tenemos esa comunicación con Dios. No es cierto, maestro. Sí. Sí, yo platico todo el día. Sí, Pero no con Dios. exactamente, ¿Sabes Anita. dónde platico mucho? ¿Dónde? Con el celular. ¿Con ¿Qué el- le parezco a mi nana? Yo conozco a muchos que se la pasan en el celular. ¿Usted? Ah, Creo que lo andan espiando. ay, Tomás. ¿A poco no? No, Tomás. Sí, No, Tomás. anda en sus grupos de WhatsApp, ahí plática y plática. Sí, Tomás, anda plática y plática conmigo por celular. Ah, ¿ya ves? Ando con ella platicando. Pero fíjate que así como los cascos diríamos, es porque traen el casco y ellos no se pueden comunicar. Nosotros también tenemos muchas cosas que nos impiden comunicarnos con Dios. Sí. ¿Alguien sabe cómo qué? ¿Con el pecado? Sí, pero a veces hay otras cosas que nos obstaculizan el platicar con Dios aparte del pecado, como decía Rebeca. ¿El celular? El celular, La tablet. la tableta, Todos los dispositivos. todos los dispositivos, ¿qué más? ¿A tú lo gustas, Mariano? No. ¿No agarras el iPad ni el celular? La tele. Sí, dile que ¿La sí. tele? YouTube. YouTube, Las películas. las películas, Las redes sociales. las redes sociales. Eso que dice el maestro Osvaldo hace que tú no platiques con Dios. Ajá. Pero sabes que igual nos obstaculiza igual esa comunicación con Dios. A veces está también nuestros amigos. ¿Sabe qué, maestro? Mi El enojarme con la niña. El enojarse como hace 8 días que... Sí, Ah, pero no le recuerdes, no ca- le recuerdes, todo está bien. no, ¿quieren Sí, que...? ya. Todo está Ay, bien, adiós. ya, ahí muere, ahí muere. No, sí, sáquelo. No, sí. Pausa, Pausa. pidos. No, Rebeca, ¿sabes por qué? Porque yo no sé si te ha pasado a ti. ¿O no peleas con tu hermano? ¡Santo Dios! Creo que ya le Creo que dices, todos en algún momento hemos peleado con nuestros hermanos. Y si si ustedes se dieron cuenta hace 8 días, Maestro, yo Punto me, final, vamos a otro tema. yo me molesté con estas niñas. ¿usted ha peleado con su hermano Ulises? Ah, sí, con mi hermano yo siempre peleaba. Ay, pesas. ¡Santo Dios, ya cargó ni! Sí, pero pesa. A ver, Y si está reslaquita. está re flaquita. Pero fíjate que yo sí he peleado digo, ya hasta la fecha no es que me ponga a pelear con mi hermano, pero de repente sí, no estamos de acuerdo en algunas cosas. Mi hermano y Le jalan yo, el telo. Ya sabes. mi hermano y yo, pero sí, eso que sucedió hace 8 días y que ustedes se dieron cuenta, eso interrumpe nuestra comunión con Dios. Yo sé que como hermanos tenemos diferencias, así como Anita es de pelo negro, Ay, de pelo negro. Ani con E es de pelo negro y Anita es de pelo Ah, ya me estaba amarillo. confundiendo, ¿ya ve? Tienen ellos sus mismas diferencias, ¿sí? Pero eso no debe de impedir la comunión y la comunicación con Dios. Y No. tampoco debe de impedir como ¿Tú sabes hermanos. que hasta para ir al baño tenemos que platicar con Dios? ¿En serio? Sí. ¿Por qué? Tienes tiempo Porque a para veces- hacerlo. A veces, a ver, te pongo a pensar. Cuando voy al baño, espérenme tantito. Y me duele la pancita y no puedo salir del baño. ¿A poco el doctor va a venir a verte y ayudarte? No. Entonces el único que nos puede ayudar es Dios. ¿Qué Entonces, pasa, nos ponemos ahora. No, Sí, el porque baño. no te va a hacer del daño. Pero bueno, cuando estás malo del estómago, tienes que tener esa comunicación con Dios. Quieras o no, todo el mundo se acuerda de Dios en ese momento. Ay, Ani, si huele feo, mejor ve al baño. A lo mejor y eres tú. Por eso, que Dios no entra ahí, guácala. Pero a ver, ok, volviendo a lo mismo, como hermanos tenemos diferencias y a veces eso obstaculiza esa comunión con Dios, ¿sí? Y es lo que nosotros no debemos de tener. Lo que sucedió hace 8 días, si muchos se dieron cuenta, y si no, váyanse al programa de hace 8 días, que está ahí grabado. Hubo una situación muy difícil entre Anita y Ani, y yo Anita y Ani. Le vamos a poner un letrero Yo que creo. se acuerde. Sí. yo creo, y yo, porque Le yo... vamos a poner Ani y Anita. Pues yo creo porque de repente se me cuatrapean. Pero hasta yo mismo me molesté, chicos. Si ustedes se dieron Casi cuenta, ni yo se mismo notó, me molesté. Nos Porque. abandonó aquí a las dos así como que, ¡qué ódole! Pero fíjate que, ¿sabes qué? Es que no están ustedes abandonadas también. Uno piensa que uno las deja solas. Pero ¿sabes qué? Dios siempre está a su lado.
a pesar de las circunstancias. A pesar de que Anita se haya molestado con Dani o yo me haya molestado con ustedes dos, Dios siempre va a estar ahí. Nosotros somos los que nos molestamos, nosotros somos los que nos enojamos, pero a pesar de eso Dios siempre está allí. Pero bueno, volviendo al tema de la comunicación. Traigo un amigo, Nini. ¡Órale! ¿Cómo se llama, Mariano? Tanguito. ¡Ay, el changuito! Es morado. Es morado. ¿Y tu negro? Y tú negro. ¿Ya ves? ¿Yo qué dije? ¡Fue ella! Reclámale allá, Tomás, reclámales allá. Bueno, pues negrito. Sígale. Sígale. Ay, ¿qué dijo, changuito? ¿Se parece a Tomás? No. Me dijo chango. ¡Changuito! Pero bueno, a ver, chicos, ahorita tratamos ese punto. Hablábamos de la comunicación con Dios, todos esos puntos que hablábamos y que ustedes comentaron, el teléfono, las amistades, las redes sociales, papá, mamá, amigos, nos hace que interrumpamos esa comunicación con Dios. Maestro, ¿pero ¿Qué yo pa- le digo algo? qué pasó? A veces tenemos que tener esas amistades. No podemos dejar el celular, y menos ahorita porque están haciendo tarea. ¡Ah, no! Pero ¿sabe qué? Tenemos que repartir nuestro tiempo. Exactamente, Anita. Fíjate que si no yo recuerdo o quien nos está viendo, porque luego nos está viendo la hermana que Tita. Ay, la maestra, ¿qué tal? Espérame. No, la maestra Ale Ríos. La hermana Ale Arroyos por No, allá. Ríos Amares. Arroyos, No, por Ríos eso no. Raye. Hay una cita en la Biblia o hay un capítulo en la Biblia que nos habla que para todo tenemos un tiempo. Ay, Tiempo para acuérdame, reír, tiempo espérenme para tantito. llorar. Hace rato lo di. Pero no me acuerdo. Vaya, Anita. Ya se Es me Eclesiastés, ¿no? Eclesiastés Eclesiastés, 1:8. exactamente. Ya, Para hija. todo tenemos tiempo. Ay, Anita, de tanto Para que lo todo. repetiste me lo aprendí. Sí, Fíjate, pero se me olvidó. Pero para todo hay tiempo, o sea que nosotros también debemos de administrar nuestros tiempos, ¿sí? Porque no nada más es jugar, ver televisión, amigos. Y si bien nos acordamos, Dios, que eso no debe de pasar. Rebe, ¿tú cuánto tiempo le dedicas a Dios? Santo Dios, ya ni el trono, ya me doy. No, tú ahí te quedas, ahorita voy a ir contigo. Pues a veces en las mañanas oro por el día y en las noches doy gracias. por el Ok, día. tienes dos. ¿En la tarde no lo haces? En la tarde para comer. Ah, entonces se vale, son 3 veces, ¿no? Sí. ¿Y cuando desayunas? También, o sea, en Son todas 4. las comidas. En Entonces todas son las 5. comidas. Entonces son 3 y 2 son 5. Sí. Las oraciones de familia. Sí. Ahí está. Ahí está. Es que en las Mamá no noches. quiere venir, mamá me está soplando. Mamá le está soplando, Es le que- está haciendo así. Es que en las no. Espérate, Tomás. Que me A hace ver. que Tomás le gustó Rebeca. ¡No! Ay, Tomás. ¡No, Tomás! Ora. Eso digo yo, Tomás. Ora. Ora. ¿Eh? A ver, Rebe. Seguro yo sí. Bueno, es que a veces en las noches, a veces oro yo sola en mi cama o a veces oramos todos. Ah, fíjate que acabas Entonces de ya son decir. muchas oraciones. Pero Y a no, veces en las Anita. noches- y a veces en las noches cuando oramos también leemos la Biblia. Pero fíjate, Anita, dijo Rebeca algo muy importante, ¿Qué Anita. dijo? No sé si todos en su casa lo estén haciendo. Dijo Rebeca algo. Yo paso un tiempo orando yo sola. Y aparte con mis papás otro tiempo. Si Siempre así- necesitamos nuestro espacio. Sí, no, deja tu espacio, Anita. Hasta la maestra Coco necesita su espacio. No, para que ella lo pero deje a en ver, paz. Anita. Algo importante aquí. Ella tiene esa comunión importante con Dios. Si tú tienes tu espacio, pero Rebeca le está dando esa comunión con Dios directamente. Rebeca y Dios. Sí. Nada y eso más. es padre, Eso es padre. porque podemos platicar y reclamarle a Dios y que Él nos reclame a nosotros. Exactamente. Pero a veces eso no lo hacemos. A veces como de muchas. Nos suena el sueño y nos No, vamos a dormir. deja de eso, como mucho, como ahorita lo dijo Rebeca, oramos en la mañana todos juntos, nada más, cuando comemos, cenamos y almorzamos. No, punto. eso lo dijo la maestra, no, ¿lo dijo Tomás o la maestra Sara? Pero fíjate que nada más es cuando nos acordamos con Dios y perdemos esa comunión con Dios, ¿sí? ¿Cuántos de ustedes de los que nos están viendo, espérenme porque ya me sacó esta cosa, ya, hacemos eso, ¿sí? Yo digo ahorita porque Rebe lo comentó y dijo, ¿no?
yo sí paso ese tiempo con Dios. Y creo que eso es sumamente importante. Anita, ¿tú cuánto tiempo le Santo Dios, mejor ya me doy. No. Adiós. Hablabas de tiempo. A ver, Anita, ¿cuánto tiempo tú le dedicas a Dios, Anita? Tú. Mío. Ajá. Una hora. No la Tuyo maestra. de tú. Mío. Ajá. Tuyo de tú. Una hora. Sí, Una hora. en la noche de transferencia. Sí, yo me he dado cuenta y sí, de eso sí. Tomás, Ya se fue. ya se fue. Ah, estás. También ya se fue a Nicole. Tomás, ¿cuánto tiempo le das a Dios, Tomás? Sí, no me ves así. ¿No mejor te vas? Ok, adiós. Creo que no le da tiempo. Tú eres Ani, conmigo a veces. Tomás. Ani, Ay, ¿cuánto me tiempo le das a tira. Ani? Me tira. Sí, espérame, pero pesas. Vente para acá, Ani. ¿Cuánto tiempo le das a Dios, Ani? También le da una hora. Ha estado conmigo. A veces. O luego cuando me estoy bañando estoy cantando y así. Bueno, eso sí, yo me he dado cuenta que Bueno, cuando estás maestro, bañando- eso también es importante, la alabanza. Exactamente. El darle gracias a Dios con la alabanza y dejar que ¿cómo se dice? Espérenme, que ministre en mi corazón. Porque cuando cantamos Rede se siente de padre en el corazón. Sí. Sí. Pero fíjate que, bueno, aquí nos están como comentando mucho. Laila nos dice que ella ora antes de dormir y cuando se despierta. Oye, Laila, pero tú te duermes de madrugada. Ah, sí. Eso sí los vamos a regañar porque duermen muy poco. Se están durmiendo a las 2, 3, 4 de la mañana, ¿eh? El chino dice que él ora comúnmente 3 veces al día. Yo quiero suponer que desayuno, comida y cena. Yo quiero suponer porque muchos... ¿No come? Ya, salió. ¿Cómo que ya valió, Anita? O sea, ¿qué onda con ese vocabulario? Me salió. Ay, Anita. Ay, Anita. Anita. Fíjense que... Discúlpame, Rebe. Y Mariano. Espérame. Mariano, tú. Mariano, ¿oras? Vamos a dejarte sin comer. Mariano. Sin pastel de Mariano. chocolate. Sí, sin pastel. Ay, Dios mío. A ver. Me van a invitar pastel de chocolate. A ver, Anita, Mariano. acabando... A ver, Changuito. Changuito, ¿el Changuito ora? Sí. Ahora. Sí, era Changuito. Fíjense nada más. Hasta el Changuito ahora. O sea, ¿Nuestras mascotas son fíjate que nuestras mascotas oran. Yo oro con el Chester. No, no es cierto. Ay, Dios. Ay, el ventilador. Se nos cayó el aire Mariano, acondicionado. tiraste el aire. Se nos cayó el aire acondicionado, oigan. Déjalo. Pero bueno, ok. Vente para acá. Dice, es que tengo insomnio, dice No, Laila. Leila, te vamos a poner a leer la Biblia para que se te quite el insomnio. Bueno, y vas a ok. ver qué ratito te duermes. Pero ¿saben que algo que ahorita dijo Rebe y que se nos hizo muy importante, Rebe? Es de que ellos tienen un tiempo en familia. Eso hace falta, maestro. Eso hace falta, Anita, ¿sí? Ese tiempo en familia, no sé cuántos de los que nos están viendo tienen ese tiempo en familia y tienen esa comunión con Dios. Porque Maestro, creo que, ¿qué pasó? ¿Cuánto tiempo ahora? Yo cuánto tiempo oro. ¡Santo Dios, ya ve! No se salga. Sigamos con el tema, vamos a otro tema diferente. Ahora sí. Ahora sí vamos a un tema. Punto final y Sí. vamos a otro tema. Sí. Punto ¿Sabe y qué, aparte. maestro? Que a veces, aunque cada uno de nosotros, Sí. ¿sabe? Cometemos errores. Claro. Pero eso es lo que nos ayuda a que si todo el día le tenemos comunicación con Dios, podemos pedir disculpas y saber en qué estamos fallando. Ujú. Entonces, creo que todo el tiempo, como dice la palabra, Dios es bueno todo el tiempo. Ay, todo el tiempo Dios es bueno. Pero todo el tiempo deberíamos de orar, no nada más un ratito. Fíjate Ya se que escondió Mariano. a veces pensamos que el orar es es un acto muy solemne de estar solamente con Dios, Digo, Mariano. pero el orar es platicar con Dios, ¿sí? Mariano, ¿tú platicas con Dios, Mariano? Sí. Fíjense, Mariano, platica con Dios. platica con Dios y muchos diríamos, ay, es porque orar, ay, yo no oro. chiquito. Está chiquito, pero platica con él, Tomás. ¿Tú Todos también? los niños deben de platicar con Dios. Todos. A la hora que sea. Hola. Hasta estando en la escuela. El changuito. Changuito, dijo Tomás. Sí, escuché. Ah, bueno, yo nomás decía. Pues fíjense que, bueno, ahorita tocamos el punto de lo que están hablando todos los demás. ¿Qué platican, maestro? Pues fíjate que ahorita se agarraron con que muchos ya se duermen temprano. El chino ya se duerme a 11:30. Bueno. Ya. Sí, Brisa a las 10:30. Ah. Rebeca, ¿tú qué horas te duermes?
Yo. No veas a tu mamá. No. salir aquí en Sí, la o sea, tu mamá, no. ¿Por qué me dejas? Me duermo a las. Yo pensé que me pegabas. Está jugando, Anita. Es el changuito. A ver, Rebeca, Te va a quitar los piojos. Caray, no tengo anteojos, Ani. Por eso te Los está changos, buscando. los changos te van a quitar los piojos. Los changos quitan piojos. Pero no tengo. Está buscando. Ya te despeinaste, Anita. a ver, Rebe, no me cambies el tema. Te duermes. ¿A qué hora te duermes? Como a las. Como a las 10. 10 y ¿Es media. pregunta o es afirmación? 10 y media. Ajá. 10 y ¿Es media. pregunta? Sí. Mamá, ¿a qué hora se duerme, Rebe? Como a las 10. Ah, híjole, los papás siempre defendiendo a los hijos. No, al contrario, debería dormirse más temprano. Híjole, yo a mis hijos cuando ellos Sí. estaban más chiquitos, yo los dormía a las 7, 8 de la noche y ya ni se levantaban hasta el día siguiente. ¿Sabe quién se duerme a esa hora? ¿Quién? No sé si ahorita todavía. ¿Quién? Esta Nili se dormía a las 8 ¿Quién? y punto. Nili. Sí, es cierto. Mil es una de Y las también niñas. sabe quién, Frida. ¿Quién? Frida. Igual. Frida sí eran las 8 y ahorita dice Sí, así. a las 8 ya parecen sí. Ay, Anita. Son niñas que Digo, bueno, Ani. sus papis los han acostumbrado a esos. Yo no digo que sea malo, digo, es bueno, pero también de repente es perdón. bueno desvelarse, ¿verdad, Anita? perdón. Anita, ¿tú a qué horas te duermes, Anita? Ay, no, mejor no pregunte, porque yo me duermo bien tarde. ¿A qué horas? ¿Le digo? A ver, No, no le digo. a ver, dime. A las 11:30. 12:30, sí. 11:30. No, A las 12. ¿verdad? Exactamente. ¡Cállate, Ani! Si bien, No, les, seas mentirosa. si bien les va, ¿verdad, Ani? Sí. Porque luego da la 1, ¿verdad? Las 2 de la mañana, ¿verdad? No, Sí. pues estamos leyendo la Biblia. Ajá. ¿sabe qué? ¿Qué pasó, Ani? Es que Vicky no quiere que dejemos de jugar. Ah, sí. ¿Juegas con Vicky? ¿A esas horas? Sí. Bueno, sí, No, yo también. no, luego A esa hora no, estamos no. platicando las Pero cosas. luego están despiertos. Sí, luego están despiertos. A muchas les ha dado insomnio por esta Santo Dios, cuarentena. de tanto estar guardadas. Pero ¿sabe qué, maestro? Con ellas. ¿Qué pasó? Ya Espera. me incluyeron. Sí, ya vi que ya te incluyeron en el grupo de las... Ay, no, de las que juegan ahí cosas. Ay, no. Pero a ver, Anita, ¿qué ibas a decir, Anita? Ya se me olvidó. Ay, Pero bueno, a ver, volvamos al tema que es sumamente importante, la comunión con Maestro, Dios. ¿le tengo que pedir un favor? ¿Qué pasó? Las niñas pueden leer. O bueno, vamos a leer el Salmo 5 del 1 al 3. A ver, Salmos, a ver, chicos, busquen Salmos 5. ¿Del 1 al qué? Del 1 al 3. Del 1 al 3. ¿Quién lo Así tiene? dice así. Ha de tener tantito de leerle, maestro. Ay. Pero espérate tantito porque ves que te quedan tarde. Ah, no sé. Vamos a leerle. ¿Sale, maestro? ¿Qué dice? Sí, no, está bien. Sigamos. ¿Qué dice? ¿Qué? Pues eso es lo que yo digo, pero aquí nadie me dice. Yo leo. A ver, Rebe. Del Cinco, 1 cinco, del tres. 1 al 3. Del 1 al 3. 5 del 1 al 3. Sí. A ver, 5. Ahí está. ¿Cuál? ¿Ese? Sí. Oh Jehová, Del 1 al 3. Desde el 1 al 3. al músico principal, sobre Nehilot, Salmo de David. Escucha, oh Jehová, mis palabras, considera mi gemir. Está atento a la voz de mi clamor, Rey mío y Dios mío, porque a ti oraré. Oh Jehová, de mañana oirás mi voz, de mañana me presentaré delante de ti y esperaré. Ujú. Es que el Señor, ¿ya te diste cuenta que ahí dice que Él me escucha? Él no Él se me escucha. oye. Ándale, Y ni sus así. salmos son. Dice, ¡Wow! oirás mi voz. ¿Ya ves? Siempre va a oír nuestra voz cuando lo necesitamos. Fíjate que a veces como niños pensamos. Agárreme que me voy. Ay, ya ve, espérate, ni así. Ay, Ani, Fíjate que a veces como niños, o no sé si te ha pasado, amor, ¿Qué que cuando éramos niños, Éramos. Éramos. Somos niños todavía. bueno, a ver, ahí va la pregunta. ¿No pensamos que luego Dios no nos oye? En algún momento decimos, es porque Dios no me oye. Es porque Dios no me está escucha. sordo. No, Ni que pero estuviera sordo. a veces eso como niños pensamos cuando tenemos Tomás. algún problema. En ocasiones, pero es muy ¿Ven que bonito sí nos escucha, en la edad Mariano? que tiene a lo mejor Mariana ahorita y Rebeca, que Dios sí nos escucha y nos escucha muy bien. Yo me acuerdo de niña así como dijeron ahorita Ani y Tomás,
que a mí me gustaba mucho platicar con Dios en la noche, porque a quién no le ha pasado, no sé si a Rebeca y yo creo que a Mariano, cuando papá y mamá se van. Por ejemplo, mamá, ¿no te pasa, Rebeca, cuando te tocó la primera vez que tu mamá te diste cuenta que se iba y se iba a volar? ¿No sentiste feo? Sí. Yo me acuerdo y tengo bien marcado eso, cuando mi papá salió de viaje una sola vez. Yo me dormí con tenis, con pantalón, con mi chamarra, porque yo quería que mi papá regresara. Entonces, yo creo que esos son los momentos que dice mi esposo que necesitamos a Dios con nosotros. A él no necesitamos agarrar nuestro celular y mandarle un mensaje y decirle, Dios, estoy sola. O hablar y agarrar el teléfono, o ver la tele y decir, me siento acompañada, porque Dios va a estar en cada momento en el que estamos. Exactamente, pero creo que ahí es donde debe de entrar lo que siempre hemos visto, que es la fe, el creer en Dios. Y nuestra oración. Sí. Rebe, ¿te acuerdas tú de las partes de la hamburguesa? Más o menos. Ay, Rebe, creo que yo te gané. Dice mi hermano, más o menos. A ver, ¿Te acuerdas de la hamburguesa, Mariano? Oye, A ver, Reti. Mariano. ¿Algunas partes de la hamburguesa, Reti, tiene? La pues ya se le olvidó carne la de... El tan, vamos a empezar por el tan. Por ¿Quién el se acuerda del pan, tan? ¿cuál tan? El pan. Pan, No están. pan, Ay, pan. ya empezanos otra vez. No, nos dice que Dios es el ¿qué? El pan. Es el tan de vida. Es el pan de vida. De vida. Como el Ese Padre es el Nuestro. tan. La Ajá, carne. como el Padre Nuestro. La carne de... La adoración. Mira, ¿ese de jitomate? ¿Ese es el jitomate? Ah, no sé. No, tampoco la Ay, lechuga. ya se les Algo está ahí en el olvidó. jitomate de- algo, hay algo ahí. El queso, ¿no? Pues trae queso. Ya se está durmiendo Mariana. A ver, Candile, y ahorita que se acuerde aquí. Bueno, ahorita que se Sí. acordemos. Ok. Pues bueno, chicos, volvamos nada más para irse así. Nuestra oración siempre debe de estar conectada con Dios. Exactamente. A ver, Anita, tú. El queso del cabello Ahorita de te lo digo. Anita. No, dile ahorita. No, ¿qué otra cosa? Ya, Sí, ya te la voy a preguntar a ti, ¿eh? Yo no me la sé, por eso porque, pregunto. no, pero tú debes de saberla porque vives con ella. Entonces mejor así dice déjalo. Vicky que Me ella sí se desespero. acuerda. A ver, Vicky. A ver, Vicky, ¿cómo va Vicky? Sí. Yo sí me acuerdo. ¿Es la carne? Dice el chino que él quiere una dona. Yo quiero una dona de azúcar. ¡Ay, sí! ¡Las donas de azúcar! Fíjate que ya por la casa, Ajá. te recomiendo, dile a tu papá que ahí por donde yo vivo, hay un localito ahí sobre Valle de Volga que acaban de poner y las donas están Ay, no, estamos en clase, no te emociones. de quises, no me digas. de quises, trae quises, Ya, de Ay, Carlos Pinto. No, cállate el candado. ¡Ay, ya! Que ya- Oye, Ani, yo quiero sacarnos a estos de la clase porque están hablando de comida. Esta clase no es para eso. Ay, sí. Ay, ya. No me Ay. Espérate, Ani, ya. A ver, ok. Bueno, a ver. Oigan, pero nunca dijo esta Vicky que era. No, ya no. Ya no, Karen Fragoso, chócalas, bueno, ok. Empezaron a hablar. Bueno, sígale, maestro. Ok, a ver, vamos a ir ya cerrando la clase del día de hoy. Ay, ay. La comunicación, chicos. Así como... Nuestra comunicación, eso no debe de ser como los astronautas, como los de los aviones, con interruptor. Esta oración es directa. Exactamente, es directa. Recordemos... Aunque Dios esté mucho más lejos que Y las no. astras. Pero Dios nos oye. Pero ¿sabes cuál Dios tiene algo tan hermoso que Dios es omnipresente porque Él está en todos lados. Y por eso nos escuchan. Y por eso nos escucha. Es más fácil que nosotros no lo oigamos a Él, a que Él nos oiga a nosotros. Creo que eso deberíamos de estar pensando, qué es lo que está pasando con nosotros y por qué nosotros a veces no queremos oír la voz de Dios. A veces, ¿sabe qué nos pasa, ¿Qué? maestro? Entran como en interrupciones, que es lo que usted había dicho. Sí. Las amistades, los malos pensamientos, bebé. Así como cuando peleas con tu hermano. Te dan ganas de aventarlo hasta por la ventana. Ay, Anita, ¿a poco quieres aventar a Ani por la ventana? A veces, pero ¿sabe qué pasa? Sí me quiere aventar, mamá. Sí. Pero para que caiga sentada. Como Que caiga sentada. tronchatoro. Oiga, Como sí. tronchatoro. Ándale, La vas a cargar así. Y sale volando. No fue lo. ¿No? Pero ¿sabe qué, maestro? Me ¿Qué? pongo a orar y digo, ay, señora, ayúdame, Yo porque... la amarro para que no haga eso. Sí, Liliane,
Yo Le no pones estoy cinta diciendo doble que, cara a una que silla. tengo ganas, pero no lo hago. Yo también tengo ganas de amarrarte y no lo hago. Le pones cinta doble cara a una silla. Ándale. Síguele, a ver, Ani. Rebeca, síguele. Pero a ver, Ani, síguele. Yo no quiero nada. No, Ani. Ya me enojé. Porque tú... Ay, otra vez. Yo... No, Ani, no empieces, Ani. ¡Anita! Digo, Anita. ¡Ay, Dios mío! Señor, ayúdanos. Sí, por favor. A nuestro se le olvidan las cosas. Bueno, Dicen, el pan es la palabra de Dios, la carne es la adoración. Espérenme, ya. el La jitomate. lechuga, bueno, aquí pusieron la lechuga, orar por los demás. El jitomate. El queso dar gracias en todo momento. Y le faltó el jitomate. El jitomate. Te faltó el jitomate, El Vicky. jitomate. El jitomate de El la jitomate es dar gracias. adoración. La sangre de Jesús. La sangre de Ah, la Jesús, ¿no? sangre de Jesús. Es decir, nuestros pecados. Ah, sí, declarar nuestros pecados. Sí, sí. Ok. niño, A ver, niños, tranquilos. Bien. Ay, Anita. Ah, ya. Ok. De veras que a usted se le olvida todo. Es que ya está viejito. Usted se lo dijo, qué breve. Jaime como la abuelita. No tengo Alzheimer, Tomás. Ah, ¿verdad? Ah, ¿verdad? Ah, ¿verdad? Maestro, ya vamos a aturarnos, porque Vamos a apurarnos. yo quiero un pastel de chocolate. Yo también que quiero un nos pastel de dieron. chocolate que nos dijeron. Pero bueno, ¿Quieres ok. pastel de chocolate? Chicos, ¿alguien sabe cuál es la oración perfecta que viene marcada en la Biblia? ¿Cuál es la oración que debes de tenerte siempre? Que está en la Biblia. Que está en la Biblia y El que pan nuestro. El Padre Nuestro. el Padre Nuestro. Y fíjate que dice algo, Padre Nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu Nosotros, reino. Hágase, Señor, tu voluntad aquí en la tierra como en el cielo. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Ajá. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Amén. Creo que esa es la oración perfecta. Anita, no dejas ver aquí a Rebe. Anda. Anita. Ay, ya. Y creo que esa oración siempre debemos... No seas manchada. Niñas, eso es lo que nosotros siempre debemos de tener presentes. ¿Sí? A ver, Ani. Ani, vente aquí conmigo. Ani sí. con E. Ani con E, ahí. Creo que eso es lo que nosotros debemos de tener presente, pero no nada más esa es la oración perfecta. ¿Sabes cuál creo yo que es la oración más perfecta que hay? La que sale de tu corazón. Esa es la oración más perfecta que puede haber. ¿Sí? Esa es la oración más perfecta. No hay otra. Sí, maestro, ¿sabe por qué? ¿Por qué? Porque en esa oración declaramos todo lo que tenemos que decir. Exactamente. Perdona nuestras ofensas, que también Como nos nosotros ayuda. lo hacemos. Exactamente. Es que nos cuesta trabajo. Está claro, o Es sea, difícil, como dice Anita. o sea, nada en la vida es fácil, y menos el poder seguir a Dios. ¿Qué? Eso ¿Ahora sí qué no están es diciendo? eso. ¿Eh? ¿Ahora qué está pasando? ¿Y tú qué sé ya, Tomás? Es que iba con Mariano y ya se fue. ¿Ya se fue Mariano? Sí, no lo veo. ¿Y luego? No sé. Yo no lo Tomás, quítate de ahí, Tomás. veo. Es que no veo. No ves, te voy a prestar mis lentes. No, está recién usted. Ándale, Tomás, síguele, Tomás, Estás sacándote Voy por la lupa que tengo allá arriba. Ándale. Eso. No, hombre, si ustedes se juntan, ¿y para quién los quiero yo a ustedes? No, ya, estoy quieto. Ok, ya. pues bueno, chicos, creo que eso es lo importante que debemos de entender. El sonido viaja más allá de quién sabe cuántas cosas. Así corre la oración que nosotros le hacemos a Dios. Es más veloz, fíjate. ¿Sí? Por ahí dicen que está la velocidad supersónica. Así Pues- como Sonic. ¿Por qué cree que se desapareció Mariano? Ajá, Porque se fue como zoom. Sonic con su mamá. Se fue con su como mamá. Flash. Ándale. Bueno, hagamos el comparativo como Flash. ¿Cuántos de ustedes vieron Flash? O el Correcaminos. Él corre con niños. O en mis tiempos, Spirit González, que era el ratón ¿Por qué se ríen? Espíritu Gracias. González. Spirit González, el ratón que corría como yepa, ¿se acuerdan que así decía? Yepa, Como que usted se parece a él, ándale, maestro. como Anita se parece, ¿ya viste? Corre como... Era Yupi. Es Yeto. Pero bueno, si nosotros decíamos que ellos corrían súper fuerte, la oración viaja a una velocidad más grande que ellos.
¿Y sabes qué? Quiere decir que Dios sí está atento a ti. Dios siempre va a estar atento a ti, pero algo que siempre debemos de entender y de comprender, que Dios no nos va a contestar a veces al instante. Todo es También- en su tiempo, maestro. Exactamente, todo es en el tiempo de Dios. Por más que querramos que Dios nos dé una respuesta por automático, Anita, no, a veces Dios lo va a hacer. ¿Sabe cómo nos va a hacer en automático? ¿Mm? Cuando ore Rebeca ahorita. Ándale. Yo voy a orar. Sí, ahorita vas a orar para despedirnos, pero ahorita ¿Y qué tú, oye, tú, Mariana? tú tranquila. Mariana, iba a orar, Mariana, no iba a orar, changuito. Mariana, No, ahorita. ¿puedes venir? ¡Órale! ¡Ándale! Igual, fíjense que igual otra oración que ¡Exacto! digo, por aquí estaban poniendo que otra oración que, digo, no sé si ustedes se la aprendieron, es la de el buen pastor Jehová es mi pastor. El Salmo 91, el Salmo al 23. Jehová es mi Mi pastor, nada me faltará, en lugar dedicado a dos pasos me hará descansar, junto a aguas de reposo me pastorearás, confortarás mi alma, me guiarás por senda de justicia, por amor a su nombre, aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, tú estarás conmigo, tu vara y tu callado me infundirán aliento, aderezas mesas delante de mí, en presencia de mis angustiadores. ¡Ah, se me fue! ¿Qué? Bueno, porque yo no me acuerdo. Unges mi cabeza con aceite, mi copa está rebosando, ciertamente el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi vida, y en la casa de Jehová moraré por largos días. Amén. Ese es el 23. Ese es uno de mis salmos favoritos, Ujú. junto con el 4, que ese lo leo para dormir. Ajá, ¿cuál es? Es Ay, espérate. 4-8. 4, 8. En paz me acostaré, Y así acostaré, mismo dormiré, dormiré, porque solo tú me haces vivir confiado, exactamente. Y hay otro que creo que es el El mío Salmo. 33:3. Clama a mí y yo te responderé y te enseñaré cosas grandes y ocultas que tú no conoces. Y el Salmo 91. Ay, no, ese está ese re no me largote, lo sé. maestro. Ese no me lo sé. El que Pues, abriga la al sombra ver- del él Altísimo, no sé qué. morará bajo la sombra del Del omnipotente, Omnipotente. diré yo a Jehová, esperanza mía y Eso. castillo mío, mi Dios en quien confiaré, él te librará Oiga, del lazo maestro. del cazador de la peste destructora, y sigue y sigue y sigue. Oiga, maestro. ¿Qué pasó? ¿Saben por qué sirve que nos aprendemos todo eso, Rebe? ¿Por qué? Porque cuando te llegue un problema, vas a tener la armadura de Dios puesta. Exactamente. ¡Córrele, Mariano! ¿Dónde Ya, vas a orar ya ahorita llegó ya? Mariano aquí. Va a orar Mariano. Es padre, Un changuito. fíjense que, ok, Changuito. pero fíjense que es padre el aprendernos esos versículos, ¿por qué? Porque como dijo Anita, cuando tengamos algún problema, sabemos algo de la palabra de Dios, el cual leerla. Y nos va a ayudar Y para nos va a ayudar. defendernos. Exactamente. No nos va a tumbar el diablo. Ajá, Sí. porque recordemos que el diablo viene a robar A matar y a y a destruir. destruir. A robar que tu paz, tu tranquilidad, El honor. el amor, ¿sí? A matar, ¿sabes qué? Sí, yo sé que viene a matar a veces y Destruye nuestro espíritu y y lo- nuestra alma la ajá. pone así. Ay. exactamente. Así. Y, digo, y creo que eso es lo que el enemigo siempre quiere hacer con cada uno de nosotros. Así como ahorita estamos pasando por esta pandemia súper difícil, donde no hay trabajo, donde nuestro espíritu estamos con que, híjole, ¿y ahora qué voy a hacer? ¿Qué voy a llevar de comer? Pero gracias a Dios, los que creemos en Dios, creo que no nos hemos quedado sin que llevarnos a la boca. Creo que tenemos un techo en donde dormir. Y Así como este que está retraducido. Ajá, ¿verdad que Yo está creo bien que no padre? vamos a venir a vivir acá. no has ido al jardín. Tienen un jardín bien padre. Ay, me voy a ir a jugar ahorita. Ahorita vamos a Y una- jardín y a mi cuarto. Y una hamaca. Y nos subimos a la hamaca. Y una hamaca. Tienen una hamaca. Ay, ¿nos vamos a ir a acostar? Sí. Ay, No, Y espera. cabemos Ay, todos. Dios, ya se cayó el ventilador. Otra vez. Cabemos todos. Podemos caber todos. Está bien grandota. Bueno, ahorita nos donamos unas Pero seis bueno, ahí. Dios nos ha dado todo como esta hermosa casa. Sí. Llenos de hermosos papás que tienes. Sí, exactamente. Pero Dios siempre ha provisto eso, chicos. ¿Sale? Y creo que esa parte siempre hay que darle gracias a Dios por eso. ¿Sale? Sí. Bueno, ok, chicos. Pues Vamos bueno. a orar, maestro. A Ahora ver. le va a tocar a Rede. ¡A Rede, Rede! Ok. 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 Santo por Dios, ok. ¿Qué pasó? No, nada. Aguas, espérense. Anita ven Ya. a orar con nosotros. Ahí estás, ok. Pues bueno, a ver, chicos, vamos a despedirnos, vamos a hacer una oración y ahorita mandamos unos saludos que nos están pidiendo. ¿A quién vamos a Este, saludar? a- Peínate tantito. Tenemos
Anita. Déjate peino, Anita. No, me estás despeinando, Rebeca. No. No, señora, tío. Ok, cierren todos sus ojos, chicos, va a orar Mariano. Ah, no. Mejor tanguito. Mejor Changuito, ok. Ok. Changuito ora. Ok. Ojos ¿Y cerrados. luego yo? todos. Repitan todos, por favor. Ok, déjame que se tapen sus ojos tanguito. A ver. Ok, ok. Ahí está. Ahí le faltó un ojo. Ahí está. Ya. Papá Dios. Papá Dios. Ay, tanguito. Ya. Papá Dios. Papá Dios, Te damos gracias te damos gracias por este día. por este día. Este día. Gracias Gracias Gracias. porque nos permites estar todos en la casa. Porque nos Nos permites estar todos en la casa. Tanguito está llorando un poquito. Ah, entonces Rebeca le va a ayudar a su hermano. A Chango. El tanguito. Señor, te damos gracias por este día, gracias por esta oportunidad de que estuvimos con Coco y Osvaldo haciendo la enseñanza y porque hoy pudimos aprender más de ti, porque pudiste transmitir a Coco y Osvaldo todo esto para que nosotros pudiéramos aprenderlo. Gracias por esta tarde que nos regalas y por esta oportunidad. Bendice a todos los hermanos de la iglesia y a todos nuestros compañeros para que nos podamos ver pronto y podamos estar de nuevo en la iglesia aprendiendo más de ti. Bendice este día, Señor, y bendice a todas las personas que están en la calle, los hermanos de la iglesia, nuestros compañeros y todos nuestros maestros de la escuela. Bendice a Coco y Osvaldo y a toda su familia y gracias porque hoy pudimos aprender más de ti. Gracias por la maestra Sara y por Ani con E y Anita con A. Amén. No se confundan. A ver, aquí nos están pidiendo algo. ¿Quieren que Chango salude? Quieren que Chango salude. Mariano. ¡Chango, Diles- saluda! Sí, Salude. que están diciendo, quiero que me salude el Changuito Brisa. Ándale. Di, Brisa, hola. Brisa, hola. ¡Oh! Yo también quiero que me salude. Ahí está, Brisa, ya te saludó el Changuito. Bueno, yo ¿va? quiero nada más recordarles algo, maestro. ¿Qué pasó? Que con oración todo es posible. Eso. Yo sé que con oración mucha gente se va a sanar. Y con la oración muchos van a empezar a conseguir trabajo. Porque está bien difícil. Que Sí. re difícil. ¿Qué? ¿Qué? Está recontra requete re difícil. ¿Cómo dijiste? ¿Entendiste? Hay que seguir orando. Hay que seguir doctor, orando y maestro. creo que eso se queda de tarea, chicos. El que tengas tu tiempo, el que tú tengas un tiempo con Dios. Eso es lo que hace falta. ¿Sí? Si tú ves que hay problemas en casa, sabes a quién recurrir. Tenemos que orar luego, maestro. Tenemos que orar luego, ¿sí? No, el doctor no va a venir a solucionarnos nada. No. Ni el abogado. No. Ni el del TAN. No, Ni el lechero. tampoco. Ni el carnicero. Tampoco. Ni siquiera mi tata. Ni nana. No. Solamente Dios. Exactamente, Anita. Así Creo es que a partir de hoy, chicos, si tienes esa fe en creer en Dios, creo que lo vas a empezar a hacer a partir de hoy todas las noches. El que tú tengas ese tiempo con Dios, ¿sí? Y si tus papis también tienen ese tiempo de pasarlo como familia, alabando y bendiciendo a Dios, creo que va a ser súper perfecto. Súper ¿sí? mega archirrecontra Así como nosotras. aquí Rebe y como Marianito y como nuestro Oiga, queridísimo amigo César, que estamos en su casa y él no sabe. ¡Santo Dios! ¿Y si llega y nos corre? No, por eso ahorita ya nos vamos, no va a ser la de malas. Santo No, Dios. ahorita ya- Yo por eso yo me fui. nos van a aventar hasta el perro que hay aquí. Pero espérate. No. ¿Tienen perro? Tienen perro, espérate. ¡Santo! ¡Nos va a hacer pedacitos! No te va a hacer trizas, Anita. No, de veras que así como esta familia tan hermosa tiene ese Hola. tiempo con Dios. ¡Ay, perro! ¿Cuál perro el que ahora te van a aventar? ¡No, yo! Uy, uy. El que está bien bravo así gigante con el pan. No, A mí me chicos, gustan. insten o hagan que sus papás se reúnan como familias a leer la palabra de Dios. Yo sé que esta familia en la que hoy nos abrieron su casa, lo hacen. Y saben que por eso Dios los ha sacado adelante. Por eso Dios
siempre ha provisto de sus necesidades. Por eso Dios siempre ha estado con ellos, ¿sí? Ellos creo que pasaron por una situación difícil con esto del COVID y todo esto, y creo que ellos son los que pueden decir, el Señor estuvo aquí con Gracias a nosotros. Dios. Gracias a Dios. Sí. ¿Sí? Vámonos. Pues bueno, chicos, nos dio mucho gusto el poderlos ver el día de hoy. Recuerden, mañana hay oración. No me veo, Anita. Hazte para acá, Rebe. Ahí sí te ves. Ahí sí Ve a despedirte. te ves. Ok, Ve a despedir. ya nos vamos. Ok. Adiós. Isa Camarillo. Adiós. Ok, adiós, chicos.